Prinzessin Lilifee isch e chline, herzigi Fee mit rosarote Bäckli und goldgele Haar. Wenn d Sunne uf ihri Haar schient, dann schimmeret und glitzeret ihri fine Locke. Meischtens het sie en Bluemekranz a oder eini vo ihrne vile Chrone. Sie liebt farbigi Kleider, aber ihri allerliebschti Farb isch rosarot. D Lilifee lebt ime märlihafte Blüeteschloss, wo uf eme chline Hügel zmitzt ime wunderschöne Garte steht. Vo det us gsieht d Lilifee uf de gross Schlossgarte und kann ufs ganze Tal abeluege. Vom Morge früh bis z'Abig spät kümmeret sie sich um alli Tier und Pflanze und um ihri Fründe, wo det lebet. Sie gibt sich wirklich ganz fest Mühe, e gueti Fee z'sii. Au wenn sie nöd alles weiss oder nöd immer alne kann helfe, so isch sie doch immer für alli da. Wenn sie am Abig amigs müed, aber zfriede in ihres Schloss zruckkommt, macht sie sich's im Garten uf ihrem Blütethron bequem und verzählt ihrne Fründe, was sie am Tag so alles erlebt hat. Einisch, kurz bevor sie hat welle go schlafe, hat ihr en schöne, farbige Vogel en grosse, goldige Brief bracht. Sie hat ihn in die Hand genommen und dem Vogel nachgewunken, wo in der Abigsonne verschwunden ist.